Лекция 19 мая 2020 год. शास्त्रों में इनका वर्णन भी किया गया है। В ведической традиции есть два нечистых периода, которые описываются в шастрах. Когда рождается человек и когда умирает для родственников. जात सूतक और मृतक सूतक। मृतक लोक धर्म की सिद्धि के लिए वेद सिद्धांतों में, पुराणों में पाया गया है कि भाई В Пуранах, Ведах говорится, для мирских людей говорится, что необходимо действовать, соблюдать определенные правила в эти периоды. जब सूतक हो तो जो ये सेवा है, शास्त्रों का स्वाध्याय है, ऐसा ये सब कुछ ऐसी वार्ताएं पाई जाती हैं। लेकिन То есть там говорится, что родственникам близким, у кого родился или у кого умер человек, нельзя читать книги, то есть священное писание, нельзя делать севу божествам. वो लोक धर्म की सिद्धि के लिए जिनको भगवत प्राप्ति करनी है, जिनको अखंड भजन में स्थिति प्राप्त करनी है, Но это для обычных мирских людей. А для тех, кто хочет достичь Бога уже в этой жизни, кто настроен на беспрерывный, непрерывный баджан, для них это не относится. इसी जन्म में जिनको प्रियालाल के पास पहुंचना है, То есть их это не касается. Если они хотят, конечно же, в этой жизни достичь Приялала. भगवान श्री कृष्णचंद्र जी कह रहे, त्रिगुण्य विषया वेदा निस्त्रिगुण्य भवा अर्जुन। हे अर्जुन, वेद सिद्धांत त्रिगुण का प्रायः वर्णन करता है। Бхагаван Шри Кришна говорит в Бхагавад-гите, что о Арджуна, Веды описывают все в соответствии с тремя гунами природы. त्रिगुणातीत ब्रह्म का भी वर्णन किया है, पर Да, там также есть описание Брахмана, который находится за пределами трех гун, но в основном प्रायः इसलिए В основном там описывается все, что касается трех гун природы. तुम गुणातीत अवस्था को प्राप्त करो। А ты лучше достигни состояния, которое за пределами трех гун. गुण्य विषया वेदा Попытайся достичь. निस्त्रिगुण्य भवा अर्जुन। Нистрейгунья. За तुम пределами. त्रिगुणातीत बनो। И также это тригунатит называется. Три гуны тит значит за пределами трех гун. परम भक्त भगवान के अवतार भी हैं, देवर्षि नारद जी। Деварши Нарады, он वो भक्ति सूत्रों में वर्णन करते हैं, वेदान्न प्रसन्नस्तिसा Он написал Бхакти Сутры, и в них он также описывает. केवलम अवच्छिन्न अनुरागम लभते, जो वेद का पूर्ण रूप से त्याग कर देते हैं, वो Те, кто полностью откинули Веды, अखंड अनुराग को प्राप्त होते हैं। они могут достичь Акханда Анураг, значит, анурагу, которая постоянно, не прекращающаяся в сердце. अर्थात वेदातीत अवस्था है प्रेम। Ведатит, то есть это состояние према, это состояние ведатит, за пределами, выше вед, за пределами вед. तो जो उपासक भगवत प्राप्ति, निरंतर अखंड भजन की स्थिति, И тот упасок, который желает достичь Бога, и такой упасок делает непрерывный баджан. Он не должен из-за каких-то вот этих вот ведических правил прерываться в своем баджане. भगवत
प्रेम प्राप्ति ऐसा दृढ़ नियम, ऐसा दृढ़ संकल्प, ऐसा दृढ़ विचार कर लिया है। Тот, кто хочет достичь Бхагават Премы, он принял твердое решение и понял, что उनको चाहिए ему कि нужно. जन्मना सोच और मरना सोच, जातक और मृतक, इन दोनों सूतकों में भी अपने आराध्य देव की सेवा, भजन, नियम पद्धति ना तोड़े। Что такой упасок не смотрит на вот эти все правила, касающиеся рождения и смертей. Он не прерывает свои ниямы в баджане, он продолжает читать и мантру, и севу делать, и божествам служить, и книги читать. असुचिर्वा सुचिर्वापि गच्छंस्तिष्ठन् स्वपन्नपि मंत्रैक शरणो विद्वान् मनसैव सदाभ्यसेत्। चाहे आप पवित्र हो या आप अपवित्र हो, जब आपका लक्ष्य बन गया है भगवत प्राप्ति, Неважно, ты чист или не чист, если у тебя цель достичь Бога, अब इस विषय पर दृष्टि नहीं देनी कि सूतक खत्म हो गया है या सूतक लग गया है। चाहे то есть не нужно на это даже смотреть, он закончился этот суток или начался. На хинди это период суток называется. Смерти или рождения. कोई जन्मा हो वो जातक सूतक, चाहे Не важно, кто там родился, кто умер для такого कोई упасака. मरा हो, मृतक सूतक, हम अपने लक्ष्य को नहीं छोड़ सकते। Мы не можем оставить свои цели ради этого. शास्त्र आज्ञा है, हम शास्त्र आज्ञा का भी उतना ही पालन करते जो हमारे प्रेम में बाधक न हो। Кто-то говорит, это шастры агия, то есть это наставление шастр так действовать. Но мы следуем пути премы, и мы даже отвергаем наставления шастр, которые мешают развитию премы. यदि प्रेम में बाधक शास्त्र आज्ञा तो हम उसे नहीं मानते। Да. शब्द धर्म करम जरि जाओ, जहां न राम पद पंकज भाओ, जोग कुजोग ज्ञान अज्ञानो, जहां नहीं राम प्रेम परधानो। जो नेम प्रेम के पूरक है उन्हीं को हम स्वीकार करते हैं। Те ниямы, которые помогают развитию премы, их мы принимаем. जो नेम प्रेम के बाधक है हम उनको बिल्कुल स्वीकार नहीं करते। А то, что препятствует, мы абсолютно их не берем во внимание. अब उपासक ये मान करके कि बच्चा हुआ है, अब भाई 10 दिन 15 दिन अब हम ठाकुर सेवा नहीं करेंगे। И упасок, если, например, скажет, ой, ребенок родился 10-15 дней, я оставлю полностью баджан, мантры, все оставлю. Я не माला रख чистый. दिया, मंत्र जाप नहीं करेंगे। Убрал малу свою, четки, говорит, больше не буду ничего сейчас повторять, пока 15 дней. अब तो भाई हम कोई शास्त्र स्वाध्याय नहीं करेंगे क्योंकि सूतक चल रहा है। И читать мы не будем, изучать священное писание из-за этого сутока. कोई मर गया, भाई 13 दिन तक हमारे यहाँ ठाकुर सेवा नहीं होगी। А если кто-то помер, то 13 дней, значит, я не буду служить своим божествам. मंत्र जाप नहीं होगा, पाठ नहीं होगा। Ни мантру джапу, ни читать писание, ни петь баджаны. ये साधारण प्राणियों के लिए साधारण धर्म का निर्वाह करने के लिए सिद्धांत है। Это сиддханта для обычных живых существ, которые просто наслаждаются. Для них это все. भगवत प्रेम मार्ग के पथिक के लिए नहीं। Те, кто следует
Ва- भगवत प्राप्ति की उत्कट लालसा वाले के लिए नहीं। Для тех, кто хочет, очень сильно хочет достичь Бога, их это не будет касаться. वो तो करनी अकरनी दो विधि भूले, विधि निषेध सब रहे धरे। नरहरि दास ते भय बावरे, जे यहाँ प्रेम प्रवाह परे। यहाँ न लाज तीन लोकन की, न वेद को कहो करे। वो अपने प्रीतम की प्राप्ति के लिए Он все оставляет, все, что мешает, даже веды, если это мешает достичь Приаприятамы. मन से निरंतर प्रभु का चिंतन, В уме необходимо все время медитировать на Господа. और तन का पोषण करने के लिए जो हमें अन्न जल चाहिए, То, что нужно нам для подпитки этого тела, то есть вода, еда, हम ऐसे पा नहीं सकते जब तक वो प्रसाद नहीं होगा। мы не можем есть что-либо или пить, если это не является просадом. तो हम अपने प्रिया प्रीतम की सेवा जो विराजमान किए हैं सिंहासन में, उनके करके ही हम जलपान करेंगे। И поэтому мы... это то есть еще такое правило, да, вот, ну, если божествам нельзя служить в это время, да, вот ведическое правило, то они, соответственно, будут просто бхогу есть, они не будут предлагать, ну, обычные люди. А упасок, он, естественно, все предлагает божествам и ест только прасад. उनको भोग पवा के ही हम प्रसाद पाएंगे, उनको शयन करा के ही हम शयन करेंगे। Он их... Также он ложится спать только после того, как уложил своих божеств. मंगला से शयन तक जितनी सेवा बनती है भाव पूर्वक करो, चाहे कोई जन्मे या मरे, इसकी कोई परवाह नहीं। И нет никакой разницы, родился ли кто-то или умер. Просто нужно продолжать дальше служить своим божествам с утра и до поздней ночи. आप निश्चिंत रहना, भयभीत मत होना। Вы нишчинт, значит, живите без беспокойств и не бойтесь ничего. कभी ठाकुर सेवा मत छोड़ो, कभी शास्त्र का स्वाध्याय मत छोड़ो। Никогда не оставляйте такур севу, служение божествам, изучение священных писаний никогда не оставляйте. कभी नाम जप मंत्र चिंतन मत И самое главное, намаджапу, мантра чинтан, медитацию не оставляйте. छोड़ो। यदि आपका मन प्रियालाल में लगा है तो आपका शरीर अपवित्र होने पर भी आप Если ваш ум направлен на Приаприятам, то даже если тело нечистое, पवित्र ही हैं। оно будет считаться чистым. खूब नहाए हुए हैं, स्नान किए हुए हैं, ऊपर से गंगा जल छिड़के हैं, Очень хорошо намылся, сверху побрызгал себя водой из और Ганги, मन घोर अपवित्र विषयों का चिंतन कर रहा, а ум медитирует на мирское наслаждение, है प्रभु से विमुख है, वो то पवित्र он не считается чистым, он отвернут от Господа, несмотря на омовение. हमारे यहाँ किसी काम की नहीं। И поэтому он бесполезен, такой человек. इसलिए शास्त्र आदेश कर रहा है, असुचिर्वा सुचिर्वापि गच्छन् तिष्ठन् स्वपन्नपि। चाहे जातक सूतक हो, चाहे मृतक सूतक हो, बिल्कुल परवाह न करो। उठते बैठते चलते फिरते हर समय मन से नाम मंत्र का चिंतन करो। И поэтому шастры, то есть говорят, что даже если у вас кто-то умер или родился, не переживайте и постоянно в уме медитируйте и повторяйте мантру. मंत्रैक शरणो विद्वान मनसैव सदाभ्यसेन। वो सदा ऐसा अभ्यास करता रहे कि मन से मन को, ये जो हमारा मन है, हम इसी मन से, हमारे मन में दो मन हैं, एक है У нас в уме две части есть, ум на две части разделяется, демоничную и благостную.
असत प्रेरणा करने वाला और एक है सत प्रेरणा करने वाला। То есть вот эта демоничная часть, она всегда несет человека в сторону невечного, мирского, временного, а благостная часть ума ведет в сторону вечного. मन से उस असत प्रेरणात्मक मन को मिटाते हुए सत भावना, सत चिंतन, सद अभ्यास इस मन И то есть нужно всегда стараться усиливать свою благостную часть, которая направлена на вечное, и все побуждения ума, которые идут к невечному, искоренять. मन में बैठा ले। जैसे बुद्धि में दो बुद्धि होती है, एक सुमति, Также и будхи есть, субудхи есть, एक कुमति। сумати и кумати. То есть разум, он бывает в благости и в невежестве. В благости разум ведет к хорошему, к благу, а в невежестве он ведет в низшие миры. तो उसी सुमति बुद्धि के द्वारा कुमति बुद्धि का त्याग करते हुए हम निश्चय में बुद्धि काम निश्चय करना, И также и разум, то есть сумати, он должен победить кумати. निश्चय में दृढ़ रहे एकमात्र प्रभु के चरणारविंद में, एकमात्र प्रभु के नाम में, धाम में, रूप में हमें। И нужно, что это означает? Сумати, благостный разум, он, когда утверждается, он понимает, что самое главное всегда повторять мантру, сосредоточиться на нами, рупе, дхаме и лиле. परमानंद का अनुभव विश्राम मिलेगा। ऐसे ही Тогда такой упасок получит наконец-таки покой и потом ананду. मन से मन को ये देखते रहे कि जो असत चिंतन, असत धारणा, असत भावना, तो मन से ही उस असत मन को मारते हुए हम सद मन के अभ्यास के द्वारा चले। И то есть разум, он должен наблюдать за умом, и когда в уме возникают побуждения, стремления в сторону невечного, мирского, такой разум, он сумати, да, он должен пресекать и не давать ему это делать. आप खुद अनुभव करें, आपका एक मन गलत धारणा करता है तो वहीं दूसरी सलाह आ जाती, नहीं नहीं ऐसा ठीक नहीं है। И вы сами можете понаблюдать, что когда вы что-то хотите сделать противоречащее баджану, мешающее, то вторая ваша часть говорит: нет, нет, не стоит этим заниматься. तो मन में दो वृत्तियां, जैसे बुद्धि में कुमति सुमति सबके उर आए, ऐसे कुमार्गगामी मन और सद मार्गगामी मन, सद मार्ग के द्वारा जो मन को बलवान बनाकर कुमार्गगामी मन की उस वृत्ति को नष्ट कर देते हैं, वही भगवत प्राप्त महात्मा होते हैं। वही И тот достигает, тот становится Бхагават Прапт Махатмой, то есть великой душой, которая достигла Бога, только тогда становится Махатмой, когда разумом человек вот этот ум, демоничный ум полностью в себе уничтожит, не будет его подпитывать, а будет подпитывать только побуждение благостного ума. परमानंद का अनुभव करते हैं। И тогда он будет получать парамананду, то есть великое блаженство будет получать, когда демоничный ум полностью уйдет, иссякнет. अब बहुत खास बात, А также очень важная вещь, ये प्रायः हर साधक की बात होती है। это обычно для каждого садака касается, каждого. सबके मन में एक प्रश्न खड़ा हो जाता है काफी समय तक मंत्र जपने के बाद, Когда садак какое-то длительное время повторял мантру, практически у каждого садака опытного возникает вопрос: काफी समय तक अच्छी प्रकार साधना करने के बाद कि उसके हृदय में विषय चिंतन, एक अलौकिक व्याकुलता और आनंद का अनुभव नहीं। возникает, несмотря на то, что много лет повторяет человек мантру, но у него нет покоя в сердце и беспокойное такое состояние внутри. Ашант называется. Шант — это значит спокойствие, а ашант —
беспокойное состояние. बहुत ध्यान देने योग्य विषय है। Нужно обратить внимание на это. जब अच्छी साधना आपकी आएगी, Человек делает хорошую садану, आपका अच्छा अभ्यास बढ़ेगा, хорошую практику. तो एक स्थिति आती है Вроде должно все расти. И это определенный такой уровень развития, ступень इसमें развития. एक अद्भुत खिन्नता, है ना उसे परलोक अच्छा, एक खिन्नता। То есть возникает у такого упасака, который долго практиковал, состояние расстроенности. Ему ничего не хочется. अंदर झांकता है तो सब गंदा ही गंदा नजर आता है, बाहर देखता है तो अपने को असहाय पाता है। Наружу смотрит и кажется, себя беспомощным чувствует. ये एक स्थिति आती है। Это такой уровень, определенная अगर इस стадия. स्थिति में अनुभवी सदगुरुदेव का आश्रय नहीं है तो साधक गिर जाता है। То есть это каждого садака ждет такой период, когда у него вот это вот наступает разочарованность, расстроенность. И если в это время у него нет садгуру, настоящего гуру, рядом общения с ним, то он падает тогда. इसीलिए चाहे शिव विरंच सम हुई, गुरु बिनु भव निधि तरिए न कोई। अनुभवी सदगुरुदेव उस समय उसे विश्वास दिलाते हैं कि तुम्हारी साधना ठीक चल रही है, ये एक स्थिति है, इसी स्थिति के बाद विरह का प्रादुर्भाव होता है। И опытный гуру говорит ему: не расстраивайся, это просто определенная стадия в твоем баджане. Когда ты ее преодолеешь, то ты выйдешь на уровень разлуки с Господом. समस्त अशुभ भस्म हो रहे हैं। Это сейчас у тебя разлука длится, продолжается, как бы развивается разлука, в стадии разлуки и с Богом. И огонь разлуки сожгет все неблагоприятное в твоем сердце. तुम्हारे हृदय में परम निर्मलता का, प्रकाश का प्रादुर्भाव हो रहा है, चिंता मत करो। И чистота тогда проявится в твоем сердце, поэтому не нужно और беспокоиться. तन्मयतापूर्वक भजन करो। А наоборот, еще больше погружайся в баджан со всем своим вниманием. एक बहुत भजनानंदी महापुरुष की बात बता रहे हैं। И здесь он описывает случай с одним Бабаджи, который очень хорошо делал свою упасану, очень много повторял. И он жаловался на то, что несмотря на такое количество повторения кругов и на такой баджан, у меня в сердце вообще нет покоя, и нет ананды, нет блаженства. Кажется, что мое сердце наполнено всякой грязью, то есть всяким мусором. ये बात सुनकर के हमारा हृदय कांप गया कि इतनी अवस्था के ऐसे भजनानंदी, ऐसे कट्टर नियम का पालन करने वाले, ऐसे नियमित शास्त्र स्वाध्याय, ध्यान, भजन, साधना करने वाले। И услышав это, я очень удивился, и поскольку он очень строго следовал своим обетам, очень много повторял, читал священных писаний, пел баджаны и все такое. И тогда я его решил проверить. अब तो छुपने वाली नहीं थी, क्योंकि छुप करके सारी उनकी स्थिति देख ली। И на самом деле он его проверил, и гуру проверил, и увидел уровень очень высокий у садху. Он пришел к нему неожиданно в его кутир
и застал, как тот плакал, стоял в оцепенении и был полностью погружен в баджан, даже не замечал ничего вокруг. И тогда гуру спросил: зачем ты мне так сказал, что у тебя нету ананды? Я видел сам, в какой ты ананде пребывал, у тебя слезы из глаз текли, ты был в ананде. И оказывается, это такой уровень, такая стадия баджана, कि जो उपासना परायण साधन निष्ठ उपासक हैं, उनकी इतनी आनंद की भूख बढ़ जाती है на этой стадии настолько увеличивается голод к ананде, к получению ананды, कि उनको अपने में आनंद का अभाव दिखाई देता है। что та ананда, которая у него есть, ему кажется, что это очень мало. इतना विरह बढ़ जाता है कि उनको अपने हृदय में अशांति नजर आती है। Так сильно вырастает, усиливается огонь разлуки, что кажется, что у меня вообще ничего нет, ни ананды, ничего внутри. और इतना निर्मल हृदय हो जाता है कि थोड़े भी विकार का स्मरण उनको बहुत विकार दिखाई देता है। И сердце таким чистым становится, что когда даже немножко что-то всплывет, какая-то грязь, кажется, соринка вернее, то кажется, что это грязь, что это так много. और खास बात है कि उनके हृदय में कभी अहंकार ना उदय हो जाए, इसलिए गुरु कृपा से, हरि कृपा से सदैव। И самое важное здесь именно то, что в таком сердце не будет расти аханкара, ложное эго. Постоянно человек будет видеть свое сердце, и малейшая пылинка ему будет казаться огромным недостатком. ये दोष उनको दिखाई देता रहता है, इसलिए वो अत्यंत दैन्य रहते, दूसरे के दोष देखने का अवसर ही नहीं है। И поэтому он постоянно будет находиться в смиренном состоянии, а другие недостатки других у него даже не будет времени и возможности заниматься высматриванием других недостатков у других людей. देखो श्री सूरदास जी महाराज, जिनके सामने अखिल लोक चूड़ामणि आनंद सिंधु बाल गोविंद बैठ करके पद सुनते और ठाकुर को पद सुनाते हैं सूरदास जी। Сурдас видел Такурджи, божество, в проявленной форме, и он ему читал пады, лично божеству. वो कह रहे हैं मौसम कौन कुटिल खल कामी। आप विचार कीजिए, क्या सूरदास जी कुटिल है? क्या सूरदास जी खल है? क्या सूरदास जी कामी है? И Сурдас описывал такие пады, описывал себя как будто у него много недостатков различных. Разве он и может иметь вожделение, если он видит Такурджи перед собой? आहा, क्या वो झूठ बोल रहे हैं? क्या वो छल कर रहे हैं? नहीं, ये उस महान आनंद समुद्र के समीप जाने पर अपनी स्थिति का अनुभव होता है, अत्यंत दैन्य स्थिति। У него было очень смиренное состояние. जैसे गोस्वामी तुलसीदास जी महाराज कह रहे हैं, जो मैं अपने अवगुण कहूं, बाढ़ई कथा पार नहीं लहूं, ताते मैं कछु अलप बखाने, थोड़े महू समुझी है सयाने। आहा, कैसी अद्भुत दैन्यता। कह रहे हैं यदि मैं अपने अवगुणों की चर्चा करूं तो ग्रंथ लिख जाएगा, फिर भी पार नहीं पाएंगे, इसलिए थोड़े से में मैं इशारा दे रहा हूं कि मैं कितना अधम हूं। И говорится, что
Если я буду описывать свои недостатки, можно целый тома книг написать на эту тему. आचार्य चरण श्री हित हरिवंश चंद्र जी महाराज जो साक्षात हरि की वंशी का अवतार है, हित सजनी स्वरूपा है, कहने क्वाहम तुच्छा परम मधमा प्राण हो गर्भ कर्मा यत्तन्नाम स्मृति महिमा हरेश Ачарья Хит Хариванш कहा मैं произнес вот этот तुच्छ, कहा стих. मैं अधम, कहा मैं Где я незначительный, где я महत падший, अपराध करने वाला। я совершаю великие апарадхи. ज्ञानियों में अग्रगण्य भक्तराज है श्री हनुमान जी महाराज। Хануман Махарадж. और कैसा वर्णन करते हैं, असमय अधम सखा सुन मोह पर रघुवीर, एक में मंद मोह बस कुटिल हृदय अज्ञान, पुण्य प्रभु मोहि विसारे वो दीन बंधु भगवान। कैसी स्थिति है हृदय की। यदि उपासक को अपने में गुण का अनुभव हो रहा है तो अभी असली गुण ही नहीं आया। Если упасаку кажется, что в нем различные качества проявились, यदि उपासक को लगता है बहुत आनंद है तो अभी आनंद नहीं आया। то это означает, что у него нет на самом деле настоящих качеств пока что. И также, если упасаку кажется, что он погрузился в ананду, столько счастья, столько блаженства, то нужно понимать, что он еще не испытал настоящего блаженства. दिन आनंद आएगा, उस दिन आपके अंदर आनंद के अभाव का अनुभव होने लगेगा। Потому что в тот день, когда придет ананда, вам будет казаться, что мне недостает ананды. जिस दिन भजन जागृत होगा असली, उस दिन भजन की व्याकुलता जागृत हो जाएगी। В тот день, когда у вас проснется настоящий баджан, в тот же день вам будет казаться, что вы делаете очень мало баджана. तृप्ति का अनुभव नहीं होगा। Не будет чувства пресыщения, все время будет голод. जिस दिन भगवत चरणारविंद की परम शांति जागृत हो जाएगी, उसी दिन एक नवीन अशांति जागृत हो जाएगी। В тот день, когда вы достигнете парам шанти, и в тот же день вы будете видеть, что вы наоборот ашант стали. देखते हुए भी तृप्ति नहीं है, मिले हुए भी अनमिल है। Поскольку приятам видят друг друга, они не пресыщаются так же. И डूबा हुआ भी प्यासा है। ये погрузившись даже в ананду, они голодные к ананде. लौकिक विषय। यदि अहंकार आ जाए कि हम भजन करते हैं, शास्त्र अभ्यास करते हैं, बड़े त्यागी हैं, तो आप निश्चित समझो ये अहंकार वो भैंस का पड़ा है जो एक अंधे के बाट में लग गया। एक अंधा दुकान में गया, दुकान वाले ने सेवा दे दी कि जितने हाथ रस्सी बटोगे उतने तुम्हें पैसे मिलेंगे। मूंज की रस्सी बटता जाता, पीछे से भैंस का पड़ा, वो चबाना शुरू किया और जितना बटता उतना चबा जाता। ये अहंकार संस्कृति मूल Аханкара – это основа самсары. И приводится пример, как слепой человек хотел заработать денег, магазинчик дал ему материалы и сказал: плети веревку. И он плел, а сзади стоял буйвол и всю веревку сжирал, которую он плел. Это вот и есть пример аханкары. То есть человек вроде делает баджан, а все съедается этим ложным эго. कूल प्रदनाना सकल शोकदायक अभिमाना, ताते करे कृपा निधि दूरी, सेवक पर ममता अति भूरी। बड़ी भारी ममता प्रभु रखते अपने दास पर, इसीलिए आंतरिक उसकी ऐसी स्थिति रखते हैं कि उसको कभी गुणाभिमान हो ही नहीं पाता। भजन का अभिमान, आनंद की अनुभूति में ऐसा ठसक अभिमान आ जाना को दूसरों में दोष दर्शन करे, दूसरों। И Господь, Он очень заботится о своих преданных, поэтому Он делает так, что
сердце начинает гореть, и человек видит внутри себя множество недостатков, и поэтому у него не развивается этот абхиман. का अपमान ऐसा नहीं। Если развивается абхиман, то человек начинает видеть себя лучше других, а других он начинает оскорблять, выискивать в них अत्यंत недостатки. दयनीय, अपने में दोष दर्शन, अमानी रहकर दूसरों को मान देना, ऐसा Другим оказывать нужно почтение, а в себе нужно видеть все недостатки и работать над ними. भाव रहता है। जब उन संत भगवान के वचन सुने तो हमारा हृदय आनंद से भर गया। Когда я услышал это от садху, эти речи от этого садху, то мое сердце исполнилось счастьем. और फूट फूट कर हम उनके चरणों में रोने लगे कि अगर आज प्रभु आपकी स्थिति न दिखाते तो हमारे हृदय में बड़ा संशय था कि आप जैसे भजन आनंदी, आप जैसे भगवत अनुरागी ऐसे कैसे बोल दिए कि आपके हृदय में विकार, आपके हृदय में अशांति, आपके हृदय में आनंद नहीं है। И он сказал, что если бы по милости Господа я бы вас не застал в этом состоянии блаженства, и я бы не увидел, на каком вы уровне, то во мне бы возникли сомнения. Ну как же так? Вы делаете такой серьезный баджан, и у вас нет ни спокойствия, ни блаженства. Вы ведь не могли врать. Вы не врали, вы говорили, что чувствовали. Вот. लेकिन आज मैं समझ पाया Но कि теперь वो आपके я понял, что к чему. वचन भी झूठे नहीं थे И और ваши речи не были ложными. भजन का फल क्या होता है वो मैं आंखों से देख लिया। И плод баджана я тоже увидел своими глазами. इसलिए उपासक को चाहिए कि अपनी भजन तन्मयता की स्थिति को पूर्ण सुरक्षित रखने के लिए И поэтому упасаку следует очень охранять свой баджан, अपने भजन का दिखावा न करे, не делать показуху, никому не рассказывать про свой баджан. ढिंढोरा न पीटे। यदि हृदय अशांत है, हृदय विकारी है, हृदय में कुछ अनुभव में नहीं आ रहा, तो भी समझो ये एक भजन की पूर्णता की एक स्थिति है। И поэтому не расстраивайтесь, когда вы видите, что ваше сердце беспокойное, что вы полны недостатков. Поймите, что это определенная стадия. ये अवश्य होना चाहिए। Она должна быть обязательной, ее должны все пройти. भजन का जब असंतोष होगा तो भजन चरम अवस्था में पहुंच जाएगा। Это асантош, это значит неудовлетворенность своим баджаном. Когда у человека она есть, то он обязательно будет, эта неудовлетворенность, его толкать вверх. А если наоборот есть удовлетворенность, то человек останавливается в баджане. भजन के प्रति यदि संतोष हो गया तो फिर आप स्थिति नहीं प्राप्त कर पाएंगे। तो आपका हृदय पूर्ण प्रभु का लीला विलास स्थल बने, इसलिए И आप поэтому сделайте свое сердце местом лила виласы Приялала. आपको किसी भी स्थिति में, चाहे सूतक हो, चाहे जैसी परिस्थिति И हो, в любых обстоятельствах, хоть это смерть кого-то, хоть हो рождение, आनंद आ रहा हो कि ना आ रहा हो, идет у вас ананда или не идет, हमें अपने भजन मार्ग को, भगवत मार्ग को अबाधित रखना है, बाधित नहीं करना। किसी भी свой путь баджана пытайтесь сделать прямым, без препятствий. स्थिति में भजन में विघ्न ना पड़े, निरंतर भजन करते हुए इसी जन्म में प्रभु И старайтесь непрерывно делать баджан, непрерывно повторять мантру. को प्राप्त कर ले। И тогда вы сможете достичь Бога. राधा वल्लभ लाल की जय।